Hey, what's up, you guys? Welcome back to my YouTube channel. If you're new here, my name is Rachel Cholico. If you enjoyed this video, make sure to hit the subscribe button down below and go watch some of my other videos. So my sister that lives in Mexico called us and told us that she's having a party. Pues nosotros nos velamos y decidimos que vamos a ir a la fiesta, así que vámonos. Me ha tragado toda la pinche coca porque pagué 100 pesos. After the few days that we were in the rancho, we decided to go to Sopotlanejo and it was my mom's birthday, so we did like a mini surprise party. Y las locuras empezaron desde temprano. Todavía no estaba ni la comida, ni las mesas, ni nada puesto, pero el baile comenzó. Empecé a llegar la gente que a comer birria y la chingada, que tomar y que sabe que tanto. Ya que estaban bien comidos, empezó el baile y la choliqueada en chinga, como que se nunca ha bailado en su vida. Empezando la noche, que un shot, que dos shots, que tres shots, y empezaron a loquear, empezaron con el vaso acá arriba en la cabeza y se fueron, señores. A ver, ahí vamos otra vez, ¿eh? No, espérate. ¡Ay! ¡Ay, no! ¡Ay, no! ¡Ay, no! ¡Ay, no! ¡Me voy a gritar! So the rancho where we live had the fiestas. You know how the pueblos and the ranchos have like their own fiestas? Well, the rancho where we live at had their fiesta and we're like, we need to go. Y estaba como nublado, you know, and I was like, Martina, put on your sneakers because it might rain. And she was like, que quiero botas, chingado. And I was like, pues ponte las pinches botas. Y se las puso. Llegando a la fiesta, Martina con sus botas en chinga lo que vino. Tin, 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 a bailar como si nunca bailara en su vida. Estábamos bien a gusto comiendo tacos y coca y la chingada y de repente un puto de graso que se viene y el tormentón. Se acabó la fiesta, señores. Se acabó la fiesta con esta lluvia. Toda la gente bien tarde. Ay, mata. We are stuck in this car. ¿Se agachó? ¿Se agachó? ¿Se agachó? Sacando granizo, ¿cómo se siente? Mensa. Martina, bien pintada con botas. Una lluviota. Bien, Taro, ¿qué? Bien pensativa.
I literally ran out of the van. So Federico me dice que no sabe manejar, que porque no lo dejan. Bueno, sí sabe manejar, pero no lo dejan. Y pues que le suelto el carro, señores. A ver si no me mata. Me va a matar este loco. Mi primera vez. First time driving on the street. Ay, gordo, no, tranquilo. Vamos bien. ¿Qué sientes o qué? Ni me volteas a ver que me voy para el barrecho. Voy bien asustado. So they're learning to drive too. Peor que y yo. Y van bien mal. Mira. Ay, ¿qué trae? Dios mío, hasta me asusta. Voy en shock. ¡Tú te vas a matar a la raza! ¡Tenemos chicos cabrones! It is our last night here in Mexico, so we want to have a good time. Queremos bailar, que perrear y la chingada. So we decided to go to the club with our cousins and some neighbor. Like, you know, have a good time. So we get ready and on our way there, it starts to rain. Y no se miraba nada. Todos bien asustados, yo rezando, todos rezando, yo creo bien asustados, pero siendo los valientes, con un miedo buscando un pinche baile, pero tenemos ganas de bailar. Pero gracias a Dios llegamos sanos y salvos, pero ¿qué creen? Bien, que no trono a ningún antro. Uno, dos, tres, Nati. They wouldn't let us go inside any club because we didn't have IDs, like, what the fuck, we almost killed ourselves driving, you know. So andamos por toda la ciudad de Tepa buscando un baile y no encontramos nothing. We then find this little bar club, estaba bien feo, y we're like, pues ya que, a bailar, señores. So my sister that lives in Mexico called us and told us that she's having a party. Pues nosotros nos vuelamos y decidimos que vamos a ir a la fiesta, así que vámonos. Llegamos el mero día del party a las 6 de la mañana y yo bien cansado. We didn't get home to like 10 in the morning, I don't know why, but we were like in the plaza waiting for my sister to pick us up and she didn't come, she took forever. Like, what the hell? So I went to sleep like for an hour, I was so tired, I woke up and I was like, estoy bien cansado, chinga su madre, pero va a haber baño. So me arreglé la chingada, y que empieza la gente otra vez a llegar y que a comer y que a bailar y yo ahí. Bien sad. Dude, estaba bien cansado que quería correr a la gente como se van a los corro, se van a los corro. But it wasn't my party, so I didn't do it. Qué bonito es el amor. Marcarle. A ver, México va here. Tú le preguntas quién. No, no, mira, no respondió. So we decided to make some elotes. My mom and Monica, my dad, Don Ramon, they were like, vamos a hacer elotes. Y yo bien contento, pero no había crema, ni butter, ni queso, ni chile, ni nada. So me and Federico went to the store, you know, y estamos buscando la crema y... ¡Nothing! ¡Nothing! ¿Dónde está la crema? Buscando la crema, ya la hallaste, ¿o qué? No, no venía en el elote. ¿Cómo que no venía crema? Where's the crema, right? Vamos a preguntar. Oye, ¿tienes crema? Vamos a preguntar. Vamos.
Hombre, ¿no? ¿Dónde está la puta crema? Nada, puta crema. Allá está la otra. Ya no hay, se acabó ahora sí. ¿La mantequilla? Ah, la mantequilla está allá atrás. Pero de esa, no, de la que es así como el lotero así, perrona. No, no, pues no, más tienen de esta. ¿Qué vamos a hacer? ¿Nos la llevamos o qué? Pero con elotes. Ah, no, es queso, crema. ¿Por, no, está verde allí? ¿Por qué está verde? ¿Por qué es la comida? ¿Por la comida? O sea, ¿qué vas a hacer? ¿Cuándo vamos a llevar? Sabrá, me quiero basquear. Yo digo que esta es la primavera. Entonces, y hay que dejar esta. Primavera, ¿saben? Quinceañera. Venimos en la coqueta, sin brecas, pero ahí venimos. ¿Cómo te sientes? Se ve que ya no va a abrir otra vez. Ah, no, ya. Bien ready. Para matarnos ahorita. Bien muerto, señores. Para que ser presumido si el billete nada vale. Bien buchones. Ya que todos andan bien buchones, te tengo que entrar, te voy a matar. Son unos papeles. ¿Qué sientes? Bien muerto. We finally find the crema, you know, we get home. I didn't record anything, but we ate the elotes. It was so bomb. Tasted like the ones from the lotero, like, yum. So Alejandro tells me to go with him to the store in the moto, and I'm just like, because I don't like motos, I'm freaking scared of motos. I got in it one time and I almost died. But you know, me tengo que hacer el match, and I was like, chinga su madre, así que nos fuimos en la moto. Vroom, vroom, vroom. A ver si no me mata el güey. No veo nada. Mira nomás, estúpido. Las vacas aquí, nosotros tienen muertos casi. Ya. So we went to the plaza before we came back home to buy some candy, you know, some encargos, y de repente que se quema el pinche vent. Y todos bien asustados, como que pasó aquí. Llegamos hasta ponchados. Lento, lento, abajo. Mira qué loco, pero no más a mí me dio. ¿Qué te regó el ¿Qué pasó, mamá? Una cosa muy triste. Bien, estar aquí. Muy triste aquí. Vamos sin casa, ahorita sin casa y sin carro y sin comer y sin nada. Como perros en la calle. Y nada. Lleva 10 litros. Y mira nomás. No empieces a chingar, yo me lo grande, pero cosas. ¿Cómo se sienten? ¿Te golpearon o qué? Tristeza. Intriada. ¿Cómo se siente? Qué tristeza. Qué tristeza. Muy triste la cosa. Este carro malo. Mire, ¿qué tal? Mira nomás, sienta, y va a llover. Le llamamos a los refuerzos que vengan en chinga y que se vienen. ¿Hablan en el mecánico, Ramón? Llegó la refuerza. Puede que sea la abrazadera, ¿eh? Next thing you know, yo estaba ahí viendo a ver cómo arreglaban el carro, porque yo me quería ir a la casa, que tenía mucha hambre y ¡tas! Me picó algo aquí, el cuello aquí, o acá, aquí, creo que aquí. Pero yo dije, chingue a su madre, ya me dio el dengue. Los casos de dengue se han disparado este año en el estado de Jalisco, México. Son ya más de 1,200. En Jalisco siguen en aumento los casos de dengue. Pues es el estado de Jalisco el segundo lugar, la segunda entidad en el país con más casos de dengue. Thank God it was nothing, it was just a freaking mosquito. My mom came in clutch, you know, con los remedios de las mamás mexicanas. Me echó lodo y me curé. ¿Cómo pasó? ¿Cuándo te pica un insecto? Cuando tu mamá te cura con el lodo de la calle. Ya comió, no. Comió, se borracho. Alright, you guys, that's gonna be it for this video. I hope you guys enjoyed it. And if you did, make sure to give it a huge thumbs up. Leave me a comment down below. And if you haven't subscribed, hit the subscribe button. Peace.